Remember the first day we met on train? You said, "Hey, Sila, give me your number. You look like Kajol." And I also said that you look like Shah Rukh Khan. Where are you now? You've been always roaming, huh? Okay, then give me a call once you get free, huh? Bye. Hey, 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 aha, aha. Hai, Bastu nwng oro? Tom salai nwng phone o tom salai? Ang khe bai kok sai bele Bastu. Tom train, train. O, am bai de nwng train o thang. Bodara, bodara malai se nwng obo. Oh, ang ba pogwi se tongo, bo ba English kok se maya bwla sa. Ang tomo no bo kiri tong. Remember the first day we met on train? You said, "Hey, Sila, give me your number. You look like Kajol." And I also said that you look like Shah Rukh Khan. Where are you now? You've been always roaming, huh? Okay, then give me a call once you get free, huh? Bye. Hey, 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 aha, aha, aha. Hai, Bastu nwng oro? Tom salai nwng phone o tom salai? Ang khe bai kok sai bele Bastu. Tom train, train. O, am bai de nwng train o thang. Bodara, bodara malai se nwng obo. Oh, ang ba pogwi se tongo, bo ba English kok se maya bwla sa. Ang tomo no bo kiri tong.